Ha, jadi watée ka na ruweueng nyang lagée nyoe, nyang peurtama ilée han lheueh, han leukang daripada prinsip agama. Insya Allah. Taawali daripada segala kewajiban, nyang pertama ilée tapahami wajéb nyan jika talakukan meupahala, jika tatinggai meudosa. Dalam habitat-habitat kewajiban, dalam juzuk-juzuk kewajiban. Hana banbandum dalam karya dan buet geutanyoe diukur dengan ukuran kewajiban. Nyang pertama tapahami nyan. Di dalam kewajiban nyang pertama that nyang sesuai lagée saboh kaedah nyang ka lheueh tapeugah bunoe, wajéb tapeubuet lé geutanyoe meupahala, jika teutinggai nyan geutanyoe ceulaka, meudosa segala bentuk sumpah serapah daripada agama. Jika tatinggai kewajiban, toh juzuk nyang pertama meusti taawali. Bék ilée geutanyoe peugah ju keudeh bak pucok. Jika ka tapeugah bak pucok eunteuk seolah-olah lahirlah saboh rangkuman komitmen nyan nyang wajéb. Sementara mereka tidak memahami kewajiban-kewajiban. Kiban wajéb, peu kheueh wajéb peubuet mantong hana wajéb peugah, peu kheueh wajéb peugah hana wajéb peubuet, atau wajéb peubuet wajéb peugah. Juzuk nyoe peureulée dikenalkan. Pakon? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Kewajiban. Tutoe Rasulullah. Allah nyang yue geupeugét keu salah saboh produk daripada syariat Rasulullah. Takeuneuk peuseulamat bansa donya akhirat. Takeuneuk peudong tapuwoe keu daulat Allah. Peue pakon han jeuet? Dan nyoe kheueh nyang sesuai. Jadi, tatkala tateupeue nyoe cara tasesuaikan, maka hana peukara nyang peureulée yo bak tameudakwah. Pakon keuwajéban ateueh geutanyoe wajéb bak peugah, wajéb bak tapeubuet. Maka iéleumé peugah, amal peubuet. Maka seiréng that iéleumé deungon amal geuiréng mata rantai dalam kalimat-kalimat, "Faddala bani Adam bil ilmi wal amal." Mulia manusia nyan deungon sabab peungeutahuan dan jipeubuet buet nyang jiteupeue lagée bak iéleumé. Jadi arti jih bak peugah nyoe wajéb cit, kiban wajéb bak tapeubuet meunan wajéb bak peugah. Peue nyang peurtama that wajéb bak tapeugah atawa bak tapeubuet? Bak peugah ilée. Ya. Maka kon peubuet aju, maka geutanyoe bék sagai roh meukheun peue peugah sabe-sabe. Han jeuet. Salah saboh nyan peukara nyang meusangkot paut deungon iktikeuet geutanyoe. Peue peugah sabe-sabe. Nyan meuri ureuëng nyan diseumangat oleh nafsu. Diseumangat geutanyoe oleh sesuatu nyang hana geuridha dalam konteks Islam. Karena peue dalam Islam na wajéb nyang yue peugah, na wajéb nyang yue peubuet. Peu kheueh harôh geutanyoe tapeubuet, tapeubuet, tapeubuet tanpa tapeugah? Gohlom teuntée jeuet. Peu kheueh meuseuti geutanyoe peugah sabe-sabe hana tapeubuet? Kadang meuseuti tapeugah ilée. Jadi nyang peurtama tateupeue peue antara peubuet ngon peugah. Peugah ilée. Ha, keupeue taatô lagée nyoe? Supaya setidak jih geutanyoe tersafety deungon ambisi geutanyoe, ha, deungon patriotis seumangat nyang ka berkobar di dalam jiwa geutanyoe. Nyoe kheueh peureulée santapan mau'izah hasanah. Watée geutanyoe ka meugebu deungon sabab takalon, tatonton sigala beuntuk keuzaliman, teuzalem ateueh iktikeuet, teuzalem ateueh, subhanallah, hana tong peugah, ya. Dalam contoh jih. Jadi peugah ilée, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Isyarah, peugah ilée. Peue peukara nyang meuseuti tapeugah, nyan? Bahasa peue teususun huruf demi huruf jeuet keu suku kata, dari suku kata nyan jeuet keu kalimat. Kalimat nyan meumakna peue nyang peureulée tapeugah nyang peurdana that ilée? Nyoe doktrin. Nyoe cara geutanyoe dalam tujuan nyang ka tamuphom meusaban. Nyang peurtama that meuseuti tapeugah ilée, Teuntang peue "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq"? Teuntang baca, eja, tafsirkan, pahami dalam kalimat. Peue nyang tapahami dalam kalimat? Sesuatu yang menunjuki kepada makna dari kalimatnya. Ma yadullu alal makna. Peue kalimat nyang na makna dan meumakna kalimat nyan jeuet keu legalitas geutanyoe ureuëng Islam ateueh segala keupeuntengan peue mantong. An tasyhada an la ilaha illallah. Nyan kalimat nyang pertama nyang peureulée dikonsumsikan, nyang peureulée diikrarkan. Diikrar dengan lidah. Cukup dengan lidah han. Payah tasdik dengan hati supaya bék na unsur kemunafikan. Jika kalimat nyang geutanyoe tuturkan dalam alam ileumé lidah mantong hana meutasdik ngon hati, maka ata nyan sepakat para ulama geupeugét keu rukon. Rukon dalam syahadat dua peukara, ikrar dan tasdik. Peue nyang peureulée takheun uroe nyoe meusaban? Peue nyang peureulée tadakwahkan uroe nyoe meusaban? Peue nyang peureulée geutanyoe imankan? Sesuatu lagée geutanyong di ananda hal nyang paleng cukup ideal, hal nyang paleng meudasar. Ngon peue meudasar nyan? Deungon tutoe peugah ilée, mangat meulengkapi di ateueh tablighiyah sifat Rasulullah, mangat meulengkapi deungon saboh neuduek innamal balaghul mubin. Tugas geutanyoe nyan rek nan wajéb. Wajéb peugah nyan. Hal peue? Karena hal menyangkut dengan Allah. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, bak buet. Ka lheueh tateupeue wajéb nyang pertama, wajéb tutoe. Tutoe nyoe hana jeuet tapisah ngon buet. Geuseubut deungon mutlak jamak. Peukiban nyang ka geupeusipat keupada sigohlom huruf ataf, meunan seusudah huruf ataf. Peue nyang geupeuwajéb ateueh ileumé meunan wajéb bak peubuet. Arti jih, buet nyang tapeubuet nyan meusti diimplementasikan akan ileumé. Jika takeuneuk peubuet hana ileumé, hana rekomendasi bak Allah. Arti hana rekomendasi, hana geuakui lé Allah. Watée hana geuakui, han trok cita-cita geutanyoe, peue nyang jeuet keu cita-cita teuh. Peubuet. Peue jeunais buet nyang peurtama that? Meunyoe bak peugah ka tateupeue, peugah teuntang tauhid, peugah teuntang la ilaha illallah, peugah teuntang an tasyhada an la ilaha illallah, nyang ka tapahami jeuet keu geureubang identitas Islam. Geutanyoe ka tameututoe ata nyan banmandum. Teuma dalam buet toh, implementasikan keupada buet nyang buet nyan wajéb. Wajéb ateueh salat, wajéb ateueh huköm, wajéb ateueh meumahami hal. Peue hal? Hal nyan keuadaan geutanyoe di mana ka trok masa geutanyoe tabeubankan droe teuh deungon huköm diseubut deungon mukallaf. Peu kheueh geutanyoe nyang ka puluhan tahun beurlalu daripada batasan mukallaf nyan ka teuseubutkan huköm? Ka meuisbatkan huköm Allah nibak iktikeuet geutanyoe? Jika ka meuisbat, geutanyoe ka seusuai. Watée ka seusuai, implementasikan pengisbatan huköm Allah dalam implementasi udeb geutanyoe. Na tapeubuet, taturi hareuem ngon haleue. Na tapeubuet keuwajéban limong watée maktubah. Na seuruan-seuruan nyang laén di ateueh beuntuk jih teurajut akan keubaikan. Ka gét, ka alhamdulillah. Na gét geutanyoe, tapahami, meungerti, nan keuwajéban. Watée peureulée tapahami lom deungon keugiatan-keugiatan, aksi-aksi nyang laén, ya bak cuntoh jih peukiban keuwajéban geutanyoe teuntang nanggroe nyang keunan. Peue na wajéb? Nah, payah takalon. Nanggroe peue nyang geutanyoe maksud? Karena hubbul watan minal iman. Nanggroe nyan meunyoe geutanyoe na hal di dalam nyang gét, maka sesuatu nyang geupeulindong lé Allah. Baldatun thaibatun wa rabbur ghafur. Akan geubi lé Allah nanggroe nyang gét, nyang cidah, nyang sabe saban sabe di bawah lindungan Tuhan nyang Maha Pengampun, geukalon, geujamin. Lagée nanggroe-nanggroe nyang ka lheueh geutanyoe teupeue, Meukah Mukarramah, Madinah Munawwarah, hal nyang teujamin oleh Allah. Peu kheueh Aceh na teujamin, geutanyoe hana peureulée dibodohi deungon seumangat-seumangat jihad beudasarkan iéleumé. Watée ka meudasarkan iéleumé, konsep jih iéleumé. Hana tawar-meunawar kheun iéleumé. Meunan cit tutoe geutanyoe. Keuwajiban teuntang meunanggroe na, sehingga keuwajiban untuk jihad na, sehingga keubuktian jih geutuléh di dalam kitab, dalam Al-Quran teuseubut kalimat jihad. Mekanisme jihad nyang peureulée tapahami, ho arah keupeue, nyoe keuwajiban. Keuwajiban nyang seutingkat kadangkala nyang deungon fardhu ain. Jadi, watée ka tapeugah fardhu ain seutingkat deungon keuwajiban-keuwajiban nyang laén. Ateueh geutanyoe makna keuwajiban ka lheueh tapeugah tapeubuet meupahala dan han tapeubuet meudosa teuh. Jika ka tateupeue nyan keuwajiban fardhu ain. Na batasan-batasan nyang disebut dengan fardhu ain. Karena keuteuntuan fardhu ain nyan untuk sah amal. Meunyoe tauhid untuk sah iman. Meunyoe tasawuf untuk jaga sah iman dan amal nyang ka na. Nyan tasawuf. Berarti lhée boh peukara nyan nyang wajéb na bak geutanyoe meumahami. Nyan beukata teuntang wajéb. Watée ka tateupeue ata nyan geupeuwajéb lé Allah, cara tameuudeb. Ya, nah, faslun fil iqrari. Pengakuan dan ikrar terbagi dua, haqqullah, hak Adam, hak Allah dan hak manusia. Dalam hak Allah nyan jeuet tameutobat bak Allah. Ya. Keumudian atau bajuri dua nyoe. Peukara-peukara nyang meusangkot paut deungon Allah, tobat bak Allah. Segala peukara-peukara nyang meusangkot paut deungon manusia, meuurusan deungon manusia. Sehingga dalam keuteuntuan Al-Quran na kisas. Kisas mengisyarahkan kepada untuk memperlakukan sedemikian hukum Allah. Jadi, nyang peureulée geutanyoe garéh diyueb peue ka tapeugah seutingkat demikian, na sentimen geutanyoe ngon manusia. Lahirlah peumahaman-peumahaman geutuléh lé ulama-ulama sial. Salah saboh kalimat sial dalam kitab kunéng. Peue sial nyan? Wajéb, fardhu ain. Teuntang peue? Jaga harta, jaga keuhormatan, jaga darah, jaga keuluwarga. Jika ka geulabel deungon nyan nyang wajéb, sebagai imbalan balasan daripada Allah, syahid. Subhanallah. Nan keuwajiban seucara singkat. Gai geutanyoe ka rayeuk-rayeuk nyoe kan? Paket C mandum. Walid-walid paket C cit ka. Nan ka meumada tagambarkan. Eunteuk faqis ala hadza, neukias nyoe nyang geupeugah. Kiban tapahami lé geutanyoe. Jikapun tapeutrang inoe hana cit masalah. Teutapi nyang Walid khawatirkan seudang geutanyoe beulajar meumahami seumeuntara hana that panyang dalam berorientasi. Singkat di dalam makna, lebar panjang teuntang lafaz. Nyan hal nyang meusti geutanyoe miliki teknik keumampuan. Teuntra tauhid, teuntra 313, sesuatu nyang ubit nyan. Peureulée tameulangkah dalam uzlah. Sigohlom uzlah nyan peureulée murakabah, sigohlom murakabah peureulée muhasabah, sigohlom muhasabah peureulée tafakkur. Keupeue banmandum nyan? Untuk menghasilkan muhibbah ilallah. Perjuangan yang cukup gesit, perjuangan cukup dahsyat untuk mencapai muhibbah ilallah. Subhanallah. Nyan keuwajiban ananda. Nyan beuntuk keuwajiban. Seumoga paparan jawaban daripada sidroe ayah nyang teuanggap, sidroe aduen nyang teuanggap, sidroe gurée, namun nyan keliru. Makna keliru, bék anggap. Ya. Jadi hana teristimewa sementara geutanyoe teungoh tapeuhina droe nyoe untuk talakée bak Allah. Peue talakée bak Allah, beuleubeh muphom bak tapeugah, beuitamong dalam hati hamba Allah dengan izin Allah. Jika hana, betapa sia-sia dalam pertemuan geutanyoe. Sementara nyang leubeh bahagia geutanyoe, ya Allah, di saat geututurkan lé ureuëng nyang gata anggap lé geutanyoe leubeh tuha dari geutanyoe, tercemat di dalam beunak kalbu lôn, ya Allah. Bék tercemat dalam pikeran lôn, ya Allah, karena lam pikeran nyan cukup le hal nyang laén nyang peureulée lôn pike, neucemat kheueh dalam hati. Jika ka lam hati tercemat, nyoe isyarah keubeunaran nyang droeneuh peutreun meulalui lisan ureuëng nyang hina nyoe. Meunan peumahaman sikeujak bak Walid, ateueh sigala beuntuk nyang leubeh lom murajaah bak gurée-gurée geutanyoe nyang laén. Teurimong geunaséh, adinda sehat beutabe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, meunan gurée Wak Sai mungkin nyang leubeh mengarah kepada bukon pengkajian ulang kah, supaya leubeh mendalam. Mungkin nyoe terbatas, terbatas that karena media elektronik. Gurée Rimueng Tapa mungkin peureulée tateumanyong bak Walid dengan hal ihwal peukara Aceh dalam konteks agama, bangsa nyang meuseunia. Mungkin bak gurée na paparan dalam bentuk pertanyaan bak gurée bak Walid, neupersilahkan gurée. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sigohlom jih, lôn lakée meu'ah bak that-that, kureueng su'ul adab di ulôn tuan. Na padum-padum boh hai nyang ingin lôn tanyong. Meunurot kana deungon lôn simak tanyoe Walid meukalam, nyang peurtama teuntang 313. 313 nyan ho rot geupeukayém dan pat teuh geupeuduek lé nyan. Nyan saboh peurtanyaan lôn. Nyang keudua, teuntang masalah dalam bab ibadat. Allahu Akbar nyan pat teuh geupeuduek dalam seumbahyang. Nyang keulhée, teuntang mujahadah. Teuntang mujahadah nyoe nyang mulia, Walid, pajan masa mujahadah nyan? Kiban geukheun mujahadah nyan? Jadi, dalam konteks keu peunulang Aceh, alhamdulillah, amin ya Allah. Sangat lôn setuju daripada Walid peugah, karena han geupeumeurdeka lam saboh-saboh nanggroe lé Allah Taala, bila lam nanggroe nyan hana seb lom zalim lam nanggroe nyan. Karena teuingat lôn dalam Al-Quran na geupeugah, "Faman lam yahkum bima anzalallah fahuwa kafirun, faman lam yahkum bima anzalallah fahuwa munafik, faman lam yahkum bima anzalallah fahuwa zalim." Nyan kiban lam konteks nyan, Walid. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, barakallah. Jadi, nyang pertama, nyang jeuet keu iéleumé geutanyoe meusaban. Peue nyang pertama, Teungku Rimueng? Nah. Dalam 313, Walid. Ya, oh, ka beureh. Gét, gét, gét. 313 tersebut di dalam bak lisan Walid. nyan meurupakan isyarah untuk lahé saboh jiwa patriotisme. Pakiban Talhah bin Ubaidillah. Subhanallah. Takeuneuk contoh seumangat-seumangat juang jihad nyang meulabelkan deungon jihad fisabilillah, nyang berkekuatan mental spiritual jih lagée kekuatan mental spiritual para sahabat-sahabat nyang terlukiskan para sahabat-sahabat nyan di dalam lukisan syurga. Nyang geubi bandengan pahala pakiban pahala dua droe ureuëng syik Rasulullah meunan pahala Talhah bin Ubaidillah syahid di dalam seuh. Di saat na keukuatan nyang leubeh meusyeuhu di dalam redaksi-redaksi teutuléh lam kitab, baik Nurul Yakin, Khulasah, 102, 313. Di sampéng nyan bilangan-bilangan kon seukeudar bilangan di dalam keukuatan prang, beutateupeue cit lé geutanyoe nyang keukuatan 313 jumlah daripada keunabian, leubeh luwah beutapahami. Kon takeuneuk susun reuncana, kon takeuneuk bahas teuntang keurangka. Teutapi peue cit tapeugah 313, beuseumangat. Seumangat nyang peureulée geutanyoe miliki lagée seumangat juang Talhah bin Ubaidillah, sehingga balasan jih teujamin syurga daripada Rasulullah. Subhanallah. Contoh seumangat nyoe kheueh nyang tapeunisbahkan keupada 313. Jika beugeurak deungon seumangat 313, ka teuntée mantong seumangat-seumangat Badar. Subhanallah. Meunan seulapeh. Nyang keudua, Ayang gurée. Jelas, Allahu Akbar terdiri daripada sifeut dua boh suku kata. Dua boh suku kata Allah dan Akbar, tertanda isim dengan salah saboh isnadu ilaih ataupun bandua boh sifeut. Nyan, jumlah huruf jih lapan boh huruf. Dalam dua boh suku kata nyan lapan boh huruf. Pengabdian dalam saboh hadis, sunat takheun Allahu Akbar watée geutanyoe dalam sifeut mendaki, dalam sifeut mengejar, dalam sifeut teungoh taberjuang, dalam bersifeut teungoh berusaha. Sunat meneriakkan Allahu Akbar. Tanda jih tanyoe pasrah dan teuseurah bak Allah supaya geupeutreun keukuatan deungon sifeut reundah geutanyoe mengakui kebenaran dan kebesaran itu hanyalah Allah. Sementara dalam salat, sebagaimana telah geutanyoe masyhurkan, peue nyang pertama dalam Imam Nawawi nyang jeuet keu teumpat isnad bagi geutanyoe, teumpat murajaah daripada segala amal nyang deungon Imam Nawawi nyan jasa geuhnyan ka geusyareh daripada kitab-kitab nyang leubeh rayeuk lambong minal mutawwalat daripada lé geusyareh Imam Syafi'i geupeulahé karya Um, dari Um nyan geusyarehkanlah oleh ureuëng-ureuëng nyoe. Dalam syareh nyan berbeza pandang para ulama. Ka lheueh na modal khilafu umma rahmah, gaséh sayang nyang mengukir jeuet keu geutanyoe. Sementara nyang peureulée geutanyoe pahami Allahu Akbar lam seumbahyang nyan tamuphom lé geutanyoe, pertama niet. Ya, pakon pertama niet? Karena niet nyan kheueh nyang menentukan gét dan brok jih buet, nyang menentukan sah ngon bateue jih buet. Maka niet, peue ta niet nyan? Qasdu syai' muqtarinan bi fi'lih. Takasad sesuatu, mempunyai tujuan arahan kepada sesuatu disertai dengan rencana buet dan niet geutanyoe. Dalam nahu dan pemahaman geutanyoe meubeda. Hana takheun rencana, niet. Meunyoe niet ka trok bak buet. Walau hana meumandum niet, niet Ramadan, malam taniet sementara geutanyoe puasa lheueh imsak, watée ka imsak, hana cit menyertai dengan perbuatan. Jadi menurut tempat niet. Kebanyakan niet menyertai dengan perbuatan. Di saat niet nyan terangkatlah dua tangan geutanyoe mengisyarahkan kepada kebesaran. Meunyoe bahasa Aceh geubeuet saleuem lé Rasulullah kepada Allah watée dalam saboh ritual kejadian di dalam Isra wal Mi'raj, pertemuan yang lebih mulia. dengan mengatakan di saat nyan kon "Assalamualaikum" geukheun lé Rasulullah, tetapi "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Wa hakadha sampai seterus jih. Dialog Allah dimomenkan jeuet keu dalam bentuk jih tasyahud awal. Sementara Allahu Akbar geupeuduek niet, kon sekedar geutanyoe pahami Allahu Akbar teumpat nyan niet, dan itu disebut dengan takbiratul ihram. Geukheun takbiratul ihram di saat geutanyoe mulazamah dengan Allahu Akbar, maka haramlah segala bentuk walaupun yang halal sekalipun. Isyarah jih geutanyoe teungoh tameuhadap dengan Sang Khalik, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungoh tameunan. Sementara di dalam Allahu Akbar nyan mesti geutanyoe implementasikan sifeut Allah. Kon sekedar tapahami kiban tapeutamong Allah, pat berlaku Allah nyan dalam salat. Sesudah geutanyoe pahami dalam rukun, ka lheueh na mandum dalam keuteuntuan-keuteuntuan salat nyan, peue salat bak syarak, peue salat bak pandangan lughat, doa bak lughat, sementara bak syarak, aqwalun af'alun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslimi bisyurutil makhsusah. Perkataan-perkataan, perbuatan-perbuatan yang diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam, dengan ketentuan-ketentuan yang berlaku. Arti jih peue? Nyan banmandum nyan terserap di dalam lafaz Allahu Akbar. Bahkan leubeh panyang teruraikan tentang jatuh jih niat. Geutanyoe cukup tapahami bagi ureuëng-ureuëng nyang ibad, ureuëng-ureuëng nyang mubtadi, ateueh nama mantong dalam koordinar Allah, lafaz jalalah inan niet kau mada. Oke? Lafaz Allahu Akbar han meufungsi sigohlom tapeutaklok segala zat seumbahyang keunan. Zat seumbahyang di dalam Allahu Akbar nyan peue? Rukun 13. Rukun 13 teubagi lhée, qalbi, fi'li, qauli. Qalbi, até. Perbuatan na nyang jipeubuet lé até. Geuboh keu saboh tamsilan rukun qalbu. Nyang keudua, rukun qauli, na buet dalam seumbahyang nyang jipeubuet lé lisan, lé lidah, dikheun deungon tuturan dan bacaan ejaan meubagoe macam. Nyang keulhée na di dalam salat nyan rukun fi'li, perbuatan. Rukuk geutanyoe, sujud geutanyoe, berpindah daripada suatu tempat pada arah yang lain, geurak geutanyoe diwoe keupada qauli. Lhée boh rukun, ban-ban lhée nyan teusyaratkan di dalam Allahu Akbar. Han peunoh lom, arti han peunoh mantong na muatan nyang leubeh hak untuk tapeutamong. Toh, jika ka lheueh tapeutamong tasawuf untuk tajaga konsentrasi geutanyoe untuk khusyuk, jika ka tapeutamong fikah, ka tatuoh tata krama, tata cara peulaksana tauhid, pat, peu kheueh deungon takheun Allahu Akbar nyan ka jeuet keu peuwakilan tauhid dalam salat? Gohlom. Allahu Akbar wadah, teumpat, teumpat geutanyoe peutamong tauhid keunan. Peue nyang ka na di dalam wadah Allahu Akbar nyan? Kasat, ta'rad, ta'yin, qalbu, rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Lhée boh rukun, lhée boh unsur laén. Peutamong sifeut Allah dalam Allahu Akbar mangat peunoh tatkala tauraikan fungsional jih nyang leubeh kafah. Peue sifeut tapeutamong? Ilmu, sama, basar. Ilmu peutaklok keu dalam kalbu. Bak kalbu nyan peue niet? Hanyalah Allah nyang teupeue niet manusia. Maka jika amal, saboh-saboh amal nyang teugantung bak niet. Meunyoe kheun indatu geutanyoe, nawaitu geukheun. Meunyoe gét, kasat laôt ngon darat Tuhan peulahara. Jeuet keu seumboyan bagi mental geutanyoe, hana peue yo neuk. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Niet gata beupah. Niet nyang peurtama, Allah nyang teupeue niet geutanyoe, peue taniet. Berbisik dengan Allah. Konek geutanyoe dengan Allah, ngeupat konek bak até. Arti jih, han konek ngon mata, han deuh takalon, han konek ngon punyueng. Bak até, kalbu sasaran utama. Pakon? Karena geukheun lé Allah. Al-qalbu baitullah. Hati nyan rumoh Allah, maka terkoneklah ilmu sifeuet geuteupeue lé Allah. Pakon geuteupeue? Karena nyan teumpat geuhnyan. Peue nyang geutanyoe niet geurestui lé Allah. Nyang hana sesuai nibak niet, maka cidra cilaka geutanyoe. Penting untuk memahami episod-episod niet. Lheueh niet bak ileumèe geuteupeue lé Allah, sifeuet sama geupeutalok ho lam rukon qauli. Peue rukon qauli? Perkataan Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, dan seterus jih. Geudeungoe lé Allah. Nyang peureulèe tapeudeungoe bak Allah, saboh kalam nyang tapeudeungoe bak Allah, maka geutata bacaan kalam nyan, lahé-lah tajwid. Untuk menata bahasa, untuk membaguskan dengan tajwid kalam-kalam nyang geutanyoe tuturkan. Pakon? Karena nyan fungsi di dalam Allahu Akbar. Nyan, meunyoe nyan hana timang, maka Allahu Akbar hana trok keupada faedah sebagai geutanyoe takbiratul ihram. Geudeungoe lé Allah. Lheueh geudeungoe geukalon, karena na perbuatan nyang tapeubuet, na grak jaroe geutanyoe, na grak badan geutanyoe disebut dengan rukon fi'li, perbuatan. Perbuatan nyan taklok keunan sifeuet Allah basar, geukalon lé Allah. Di saat Allah nyang perhatikan geutanyoe, mungkinkah geutanyoe bergerak kon daripada konsep nyang ka lheueh geukeubah? Dum tahadapi atasan-atasan di dunia nyoe kiban geutanyoe siap siaga. Arti jih peue? Kon inan sebatas bèk meugerak tuboh. Peureulèe cit geukheun di dalam salat ileumèe khusyuk. Melahirkan khusyuk nyan setidak jih geutanyoe memahami tentang mudabbir qiraah. Peue nyang tabaca, memahami akan maknanya untuk lahé konsentrasi disebut dengan khusyuk. Di saat lhèe boh sifeuet nyoe ka taklok bak kasat, ta'rad, ta'yin, ka taklok kepada qalbu, fi'li dan qauli, di saat nyan fungsilah Allahu Akbar, maka geukheun teuk ibtidak nyang pertama hana lafaz nyang paleng rayeuk selain daripada lafaz takbir. Geupeugahlah lafaz takbir gerbang untuk pertemuan sapaan kepada Allah. Sementara munajah, munajah berjalannya hati seorang hamba kepada Allah. Hamba tingkat toh jika ka tapeugah munajah, kehidupan geutanyoe na tingkat am, na tingkat murid, na tingkat arifin. Meunan cit na mubtadi, na mutawasit, na muntahi. Sementara salah saboh istilah bahasa mujahadah, bahasa nyang ka ditamong dalam tarekat. Arti jih geutanyoe ka lheueh beutitik tolak daripada syariat. Mujahadah, segala mujahadah na musyahadah, segala musyahadah na muhasabah. Uraikan segala dosa-dosa, baru geutanyoe lahé mujahadah. Pakon? Karena mujahadah nyan berjalan hati seorang hamba kepada Allah. Arti jih nyang woe bak Allah peue? Kon tuboh. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah nyang woe bak Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, panggilan kepada kalbu. Kalbu nyoe baru udeb, kalbu nyoe baru taturi, kalbu nyoe baru istiqamah melalui latifah. Latifah akan diamalkan oleh lataif. Lataif tersusun lom lataif 9 dan lataif 11. Tujoh boh latifah-latifah nyan keuh. Tujoh boh latifah-latifah nyan keuh untuk tersangkut jih dengan hati akan Allahu Akbar. Maka dalam watée ka tapeugah tentang mujahadah, berjalannya hati, kon berjalannya kaki, hati hamba dengan ketentuan-ketentuan syariat, tarekat, ileumèe nyan banmandum, singkat Walid peugah bèk taurai that, menuju kepada Allah melalui tarekat. Tarekat jalan, kaifiat, cara. Maka di ateueh jalan nyan na kenderaan. Kenderaan nyan kheueh nyang taék geutanyoe untuk woe bak Allah. Karena salah saboh jalan woe bak Allah kon ngon syariat mantong. Tersebut dalam kitab Tanwirul Anwar, na peuet boh jalan woe bak Allah. Jalan syariat, jalan tarekat, jalan hakikat, jalan makrifat. Arti jih pemahaman. Watée geutanyoe tateupeue tarekat merupakan kaifiat dan cara dan jalan. Jika geutanyoe ingin taberjalan untuk tamé kenderaan, membutuhkan makna tarekat kepada jalan. Busway to Allah. Kenderaan yang berjalan di atas jalan menuju kepada Allah. Jika tapeugét tarekat nyan bermaknakan kaifiat, maka cara tuntunan geutanyoe beribadah, tuntunan geutanyoe takheun Allahu Akbar dalam takbiratul ihram. Subhanallah. Maka dalam keintian jih, takbiratul ihram tatkala geutanyoe menyerah tawakal kepada Allah, lafaz penyerahan itu disebut dengan takbir. Telah mengharamkan dirimu dengan segala yang kon ketentuan-ketentuan dari Allah. Nyan dub rayeuk pengaruh daripada takbir. Maka di dalam sempurna salat demikian. Secara ringkas dan singkat, nyang hana sesuai, nyang hana patut, cit Walid teupeu, leubeh daripada gurée-gurée lom disinoe memahami, nan memahami bak Walid. Semoga konek ibadah nyoe dengan sebab Allahu Akbar membangkitkan pemahaman syariat, tarekat, hakikat, makrifat meusaboh dalam salat. Salat tempat mengimplementasikan ketauhidan supaya menimbulkan cahaya-cahaya keimanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ya Allah. Subhanallah. Luar biasa ya. Malam nyoe pembahasan Walid kepada kamoe nyang mantong that kekurangan, mantong dalam menimba ilmu pengetahuan. Alhamdulillah, terima kasih that Walid. Jadi, na sambungan dari hal that nyoe Walid nyang peukheun, dalam tafakkur, muhasabah, atau kalau mujahadah na musyahadah, kalau nyan na muraqabah. Teuma di segi laén na cit, Walid, tentang amalan roh bunoe iék kepada mukasyafah dan mukafahah dan meunan silom, yaitu muqabalah. Nyang teuntang lhée boh hal nyan, mukasyafah, mukafahah dan muqabalah, kiban cara untuk menyatu roh nyan, Walid. Sekian, Walid, nyan mantong lhée boh nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, cukup jroh lagée geutanyoe jieb anggur. Hai anggur inab sigohlom teucampur, meurasa leuzat. Leuzat jih pat? Keikhlasan. Keikhlasan. Watée ka tateupeue keikhlasan nyan jeuet keu salah saboh nyang leuzat, maka geutanyoe hana peunteng. Peue nyang hana peunteng nyan? Sesuatu nyang meufaedah keu geutanyoe. Nah, berarti hal nyang geutanyoe peureulée tapaparkan, adinda nyang meutuwah, nyang meubahagia, kadangkala hal nyang peureulée, kadangkala takeuneuk peugah ata nyoe, hal nyang cukup meusaneut. Makna meusaneut watée geutanyoe peugah nyoe, meunyoe pribadi Walid, watée tapeugah nyoe sesuatu teujadi ateueh tuboh. Ya, pakon ka tatamong dalam kansyah, kansyah pu, kansyah kasyaf. Sementara kasyaf nyan geupeuduek di dalam tingkat arifin. Watée geutanyoe kheun arifin, na tingkatan diyueb jih sigohlom arifin, ibad, muridin, arifin. Arifin sesuatu nyang hana imbalan daripada segala perbuatan geuhnyan. Teumasok imbalan jih pu pembahasan teuntang kasyaf. Bék cuba-cuba untuk membahas teuntang hakikat dan makrifat. Pakon itu bukan untuk dicerita. Nyan kon untuk bahasa, untuk geutanyoe peugét saboh dialog. Pakon? Karena nyan peurasaan, karena nyan rasa. Kasyaf nyan rasa gata, hai hamba lôn. Kasyaf nyan oleh-oleh nyang hana gata sadari lôn peutrok. Kasyaf nyan hanjeuet tapeugah lé gata dikeue ureuëng nyang ramé, keucuali untuk geupeutanda. Maka sesuatu tatkala tauraikan keupada kasyaf, geutanyoe teungoh tapeugah teuntang arif billah. Dalam juzuk-juzuk dan masadak-masadak arif billah, di sana ada aulia. Hana nyang leubeh mengerti teuntang aulia keucuali aulia. Jika na bajée untuk tasôk bajée jeuet keu aulia, sunggoh malam nyoe bajée nyoe ka tasôk lé gata, Ananda. Maka sesuatu nyang jeuet keu rahasia, nyan bak rahasia gata kheueh nyang pahami. Hana mungken rahasia jeuet tapahami, teutapi rahasia nyan untuk geutanyoe rasakan. Maka tingkatan rasa teuntang wali hanyalah wali Allah nyang bisa merasakan segala perangai kewalian. Ateueh segala bentuk jawaban cukup peunoh, cukup syarat. Meunyoe Walid pahami, nyan keuseumpurnaan daripada jawaban daripada aduen gata nyang hina nyoe. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mungkin Gurée Kuha kiban keuadaan, sehat, Gurée? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu Sayyidina Muhammadin ya nabil ulumil wal hikam, amma ba'du. Alhamdulillah. Salam takzim keu Gurée Walid dan keu Gurée Balée, keu Gurée Woe Batai dan Gurée Sabina Jasa. Alhamdulillah. Ka geubri keuseumpatan oleh Allah untuk merasai kenikmatan sehingga meusapat ngon ureuëng droeneuh inoe, nyoe adalah hal-hal nyang tadambakan. Semoga hal-hal nyoe pun terjadi di uroe akhirat kelak. Dalam peukara mengingatkan dalam kebaikan serta untuk menasihati dalam kesabaran. Nyoe alhamdulillah that. Memang saboh-saboh hal nikmat nyang kadang luput daripada ingatan nyoe. Geupeusapat deungon ureuëng-ureuëng nyang jroh, deungon niet nyang jroh, kan? Ya, deungon tujuan nyang jroh. Nyoe alhamdulillah that bagi lôn. Nyoe lôn baru lôn woe rumoh sakét pi Teungku Balée kan. Pasca ureuëng inong padub uroe keguguran, keguguran. Jadi nyoe baru trok rumoh kan. Ya banyak pujian bagi lôn, doa bak ureuëng droeneuh keu lôn kan. Semoga geubri hikmah lé Allah di balik kejadian nyoe kan. Rabbana hadza ma khalaqta batila. Sungguh segala sesuatu nyang ka terjadi nyoe hana pernah sia-sia geupeugét oleh Allah, kecuali pandangan geutanyoe bunoe nyang hana teubuka, sehingga hana takalon hikmah kan. Nyan ban. Jadi lôn ata bunoe geupeugah lé Walid, putra teuma lôn na tanyong laén kan, nyan cit ka asoe tok mandum kan. Asoe tok mandum. Awal-awal daripada mukadimah Walid pun tafakkur fi qalbi kan, wa qauli bil lisan, wa amalan, wa amal bil arkan. Nyoe kan ata lhée boh komponen nyoe memang harus sesuai dengan ilmu amal hal keadaan hati. Hanjeuet meucré bri daripada Lhèe boh peukara nyoe. Qalbi, qauli, fi'li. Baik pun dalam kegiatan di uroe. Cuman na lôn, lôn na saboh pertanyaan bak Walid. Na saboh pertanyaan nyang bahwa lôn seubeutôi jih agak mengganjal teuntang nyoe, teuntang hal-hal nyang hana peunutoh mantong disebarkan lé ahlul al-fasad, ureuëng-ureuëng nyang berbuat kerusakan. Deungon cara berpikir jih, ileumèe nyang memang mengutamakan kepada logika atau pembuktian fakta aktual, sehingga menyalahkan ulama. Ya, peusalah ulama hana ikot lam peujuangan, peusalah ulama nyoe, peusalah ulama jih. Nyoe agak kontradiktif sang meunurot lôn kalon. Pakon kontradiktif? Karena awal daripada ataupun batang jih, tuboh jih, jitakheun nyang bahwa agama nyoe adalah induk. Sedangkan komponen jih iman, Islam, tauhid, makrifat. Dan elemen jih nan nyang ka sabe-sabe mungken ka padum goe ka geupeuulang lé Teungku bak asai. Elemen nyoe untuk memperkuat komponen atau untuk mengukuhkan satu komponen, kemudian mengekalkan daripada agama itu sendiri, ya, ban dipeuhak, dipeunyata. Jadi dalam penyampaian la ikraha fiddin nyoe ka hana geupaksa tanyoe untuk meuagama dalam Islam. Hana geupaksa untuk menganut Islam. Dan Nabi pun watée geusampaikan saboh-saboh kaedah deungon leumah leumbut dan peunoh hikmah. Ud'u sabili rabbika bil hikmah. Nyoe kadang-kadang jiôh panggang daripada api, uroe nyoe jeuet keu dilema takalon. Lam arti kata, ka kon lé geutanyoe tasampaikan meunurot keuwajéban, tapi ka tatuntut seolah-olah tanak rubah keuadaan. Padahai nyang geuyue sampaikan, "Balighul anni walau ayah." Sampaikan dari lôn, geukheun lé Rasulullah, walaupun saboh ayat. Nyoe kan tugas menyampaikan, bukan memaksakan. Tapaksa ureuëng beumuphom lagée tanyoe muphom. Nyoe kan ka jeuet keu hai nyang kontradiksi. Jadi, keumbali lom bunoe bak analogi bacut mungken. Dalam hal elemen bunoe, elemen nyang geupeudong lé Allah, geubina donya nyoe deungon peuet boh peukara nyang lagée Teungku bak asai peugah tadi. Nyang phon that adalah ileumé para alim ulama. Nyang keudua adalah ureuëng kaya nyang geumaséh bak jalan Allah. Nyang keulhée ureuëng jahé nyang mantong item tuntut ileumé Allah. Nyang keupeuet ureuëng gasien nyang hana jipeubloe agama Allah untuk dimudeb lam donya, ataupun hana dijualkan agama deungon dunia, hana jituka nyan. Jadi nyoe kon elemen nyoe, penting elemen nyoe. Jadi ketika uroe nyoe tasuai kepada ulama, tapeugah ulama salah hana ikot perjuangan ataupun tapeugah ulama salah meunoe meudeh, nyoe tanpa terasa geutanyoe ka tageser nilai-nilai keyakinan geutanyoe. Oke lah, meunyoe dalam hukum filsafat. Hukum filsafat dijih menuntut popularitas karena aktual. Sibrang gasoe nyang peureulée popularitas, maka jih harus jitamong dalam kontradiktif ataupun pro dan kontra terhadap jih harus jiteurimong karena jih ka menginginkan terkenal. Sedangkan tujuan daripada tuntut ileumèe lam alim muta'alim nyoe, cit phon-phon that geupatok adalah bèk keuh na niet geutanyoe tatuntut ileumèe nyoe untuk meraih dunia, apalagi jabatan, apalagi bri peuhayeue lé gob. Nyoe phon-phon that dalam bab-bab alim muta'alim nyoe peugah teuntang hal nyan. Jadi, uroe nyoe kiban tasingkapi nyan, Walid. Ilôn hai teurimong sagai bak batén kujak peusalah ulama nyoe, ulama jih. Sabab uroe nyoe geutanyoe deungon tapeusalah nyoe, tapeusalah jih, maka jalan keuluar hana. Jalan keubijaksanaan hana. Gadoh takalon salah, salah droe teuh hana takalon. Jadi tapeusalah deuh po nyoe, tapeusalah po jih deuh. Sedangkan keuwajiban daripada ulama nyan saban cit lagèe keuwajiban lagèe bak geutanyoe. Saban keuwajiban lagèe bak geutanyoe ureueng Islam cit nyoe. Wajéb teugah keumungkaran deungon hai lhèe boh peukara. Nyang phon that adalah deungon keukuasaan, óh lheueh nyan deungon lisan, ataupun deungon jaroe, óh lheueh nyan deungon até nyang seuleumah-leumah iman. Teuma ulama nyoe kan hana tateu'oh cit iman gobnyan. Kan beurarti ban ulama nyoe gobnyan ka paleng beuriman, nyang geupeugah nyang beutôi-beutôi ureueng nyang teupeue teuntang ileumèe atau ahli ileumèe nyoe ureueng nyang takot keu Allah, dan ureueng nyang paleng takot keu Allah di antara nyan adalah ulama. Jadi nyoe hai teurimong bak batén lôn, Walid. Meunyoe lam huköm filsafat ureueng carông segala macam, jeuet peusalah peumimpin nyoe jih. Ya, jeuet peusalah. Tapi meunyoe untuk jak peusalah elemen nyang sakral, nyang ka dianggap sakral lé masyarakat Aceh, terutama dalam huköm agama bunoe lheueh komponen daripada iman, Islam, tauhid, makrifat, kemudian inan na ulama. Na ureueng kaya, na ureueng jahé nyang mantong tem tuntut ileumèe. Nyoe kan saboh elemen nyang menguatkan komponen. Komponen menguatkan induk agama. Jadi, ketika tapeugah perjuangan uroe nyoe, tapi tasindir polan nyoe polan jih, nyoe alamat geutanyoe terjebak bak hal-hal nyang memang hana terbangun tanyoe. Seumaken jahé, tuwoe untuk bergerak. Nyoe hana jiteurimong sagai, kiban nyan Walid bak droeneuh. Nyan neukalon keuadaan lagèe nyan. Tapi droe ku hana jiteurimong sagai untuk jak peugah lagèe nyan. Lam kitab Ihya pih nyan hana geupeugah soal ulama, walaupun geusoai nan na ulama su, tapi hana geujak peutunyok ulama inan. Hana geujak peugah ulama teuh, peumerintahan teuh, ulama teuh, ulama Aceh segala. Hana geujak peugah. Cuma nyan bentuk daripada kesadaran tentang ileumèe, tuntut ileumèe dan ulama. Kon lam arti kata geujak peugah framing keu ulama, tapi sebagai tanbih, peringatan bagi ureueng nyang tuléh kitab dan bagi ureueng nyang baca kitab. Nyoe kiban tadong, Walid. Meunan, Walid. Teurimong gaséh. Gét jroh. Jika geutanyoe teungoh berjalan menuju kepada sesuatu yang lebih rayeuk, lebih akurat, maka geutanyoe dituntut untuk memahami adres, alamat. Jika malu bertanya, jalan-jalan. Jadi, teumanyong nyan, ya, teumanyong nyan kadangkala na nyang meusifeuet leubeh carông ureueng tanyong deungon ureueng nyang ditanyong. Lagèe geuseubut dalam matan Rubain hadis keudua, di saat Rasulullah berdialog dengan Jibril, disaksikan lé sahabat-sahabat. Maka peue nyang ditanyong lé ureueng tanyong, lé Jibril tanyong, maka sigohlom gobnyan tanyong ka leubeh geupahami. Tapi keupeue jeuet geutanyong? Mangat lahé syiar, mangat lahé syariat, mangat lahé dakwah. Maka dalam ileumèe tapahami lé geutanyoe teuntang peue, sehingga harus na bahasa disinan, bahasa gunjing, bahasa upat, bahasa caci maki, kheun keu gob, kheun nyoe, kheun nyan. Bak geutanyoe hana taangkat keu akses beurita. Arti jih hana peureulèe geutanyoe peusingèt punyueng. Hana peureulée geutanyoe konsumsikan. Hana peureulée geutanyoe ba u dalam até. Pakon? Ata nyan meurupakan rintangan bagi geutanyoe Islam. Pakon meuneumat ka tamat lé geutanyoe, ka tapeugah-peugah lé geutanyoe, tapi na keuraguan. Ka lheueh tapeugah, syarat teudong nanggroe na peuet peukara. Lagée Teungku Salman peugah, cuma bak keulée, kon ureuëng jahé, teutapi nyan peumimpin nyang adé. Iéleumé ngon ulama, dukungan materialis bak ureuëng kaya ateueh sifeuet beujuang deumi peudong di jalan Allah nyang sisuai di ateueh real and regular, sisuai meuneumat di ateueh kaedah Quran, Sunnah, ijma ngon qiyas. Hana di luwa koordinat iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alheuh nyan peumimpin nyang adé. Peumimpin nyan teuh mandum kullukum ra'in. Tatkala takeuneuk kalon seucara umum, geutanyoe peumimpin. Watée geutanyoe ka taanggab jeuet keu peumimpin, ibda' binafsika, summa biman ta'ulu, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Diawali oleh geutanyoe cit ilée. Maka tatkala geutanyoe sadari geutanyoe pun peumimpin, teutap dipeurbincang cit, teutap dikalon, disidik, di-eu bobot bebet cara. Bijak jih, tatkala geutanyoe ingin tarubah pandangan, maka beuleubeh gét dalam bahasa pandang. Saboh sisi ka tatueng, saboh sisi geutanyoe meungeuluh keuraguan. Fasma' sabilal haqqi watrahir riya. Ikuti yang benar. Akibat hana kong bak kebenaran sebagai pondasi, watrahir riya. Campakkan keuraguan. Ragu nyan hanjeuet. Pakon tapatéh, pakon tatem peugah ureuëng kheun keu ulama, seumeuntara bak geutanyoe nyan cit ka taanggab kon, cit ka taanggab salah, keupeue tamunculkan peukara? Hana peureulée, sikap geutanyoe pun golom bijak. Padahal diam daripada yang hana berkepentingan, maka hana terpengaruh manusia untuk menggunjing ulama. Ulama di Aceh dari phon teudong birokrasi Aceh ka sajan para pembesar-pembesar Aceh hana cacian. Jika takeuneuk kalon toe Teungku Hasan Muhammad hana cacian dengan segala bentuk alasan, maka uroe nyoe geutanyoe kon sesuatu bak geutanyoe. Peue nyang kon sesuatu nyan? Ikheun keu ulama kon sesuatu, Walid? Oh, kon, kon meunan meumahami. Politik, ya, watée geupeugah politik nyan hanjeuet mé bak até siaseuet. Nyan cit ka propaganda nyang hana jelas. Nyan cit ka bahasa nyang hana kantô. Nyan cit ka arahan peunutoh nyang hana soe peubeutôi. Pakon geutanyoe harôh wéh-wéh? Untuk tapeutimang lé geutanyoe hana meusti geutanyoe individu tajak peukara nyan. Namun dalam até geutanyoe ka dewasa jeuet tasaréng. Meunyoe kon meuseubab ngon ulama, uroe nyoe geutanyoe hana carông tapeugah lagée nyoe. Meunyoe kon meuseubab ngon ulama, hana arah kiblat nyang meuho uroe nyoe bak geurukuk sujud hamba dan umat Nabi Muhammad di Aceh khusus jih. Meunyoe kon ngon ulama, uroe nyoe hana jiteupeue teuntang peubuet fardu kifayah. Meunyoe kon ngon ulama, hana jiteupeue teuntang fardu ain. Sentimen lahé kon jeuet tabaca. Sentimen dipeulahé mangat heboh. Watée ka tateupeue lé geutanyoe nyan peukara keu arah ulama, nyan inan tameucahit bak bela ulama. Ya, pakon? Yasyfa'u yaumal qiyamah salasah. Watée uroe kiamat eunteuk uroe di mana hana ék dibela oleh ureuëng-ureuëng nyang peubrok ulama, nyang kheun keu ulama, nyang geutanyoe ka salah tanyoe. Ka takheun keu ureuëng, ma untông seucara mubaham jih hana tatujukan, hana tasebutkan. Nyan keuh ka hana layak cit, tapi tapeugah cit, karena memang harus tapeugah meuhan sayang aneuëk-aneuëk bak dipahami. Kon nyan dalam até nyang peureulée that neuek Allah lam até. Keupeue keu ureuëng peugah nyan? Ureuëng peugah nyan kana barang kon cit han lagot. Na cit ureuëng teutôt nyan ka fitrah. Kiban mama ilée. Kiban Muhammad Sadek. Ipeugah droe Nabi, teutap na ureuëng ikot, ya kan? Nyoe meunoe cit. Teuma keupeue Walid peugah meunoe? Mangat bijak tasikapi. Peujuangan kon bak peukara nyoe, kon bak peukara ulama. Ya, dan hai patéh lé ureuëng bangai, peulom ureuëng carông. Jadi, ureuëng ban ka talayani lé geutanyoe, ka sibuk até geutanyoe, konsep jih nyan. Konsep harus dengan ulama. Teuma pat cit keuseumpatan nyan watée dikeuneuk kalon, dipeubeukah. Ha, watée ka dikalon, dipeubeukah ngon keirian, kecemburuan, bermacam cara. Sifeuet ureuëng Aceh hanjeuet leukang gurée. Takzim nyan meupahala, ya, andai kata hana meupahala, hana takzim. Pakon? Lam alimun muta'allim. Luar biasa keutakziman, pakon ka lahé bak Rasulullah na keutakziman. Erat jih di Aceh keutakziman keu ulama. Peukara geutem ngon geutem kon geutanyoe layak peugah dan kon bak media layak peugah. Kru seumangat na rumoh na teumpat keudiaman, kon lagée geutanyoe waham ulama, leubeh bijak gobnyan geuteupeue. Kon geutanyoe kheun ulama han geutem, kon geutanyoe nyang layak kheun. Jak, hana sifeuet ulama nyang ka toe ngon Allah nyoe nyang tulak jalan-jalan untuk kemakmuran dalam ibadah. Untuk tulak kemakmuran udeb manusia, hana. Makanya kan prediksi geutanyoe, asumsi geutanyoe ipeulahé teuk, nyoe kheueh geutanyoe, geutanyoe nyoe nyang tukang tapeubla argumen-argumen nyoe. Bék cit tatendang. Karena sifeuet dakwah Rasulullah kiban leubeh dahsyat. Bahkan di saat nyan han takeureuléng keu Rasulullah. Meudarah Rasulullah, tanyoe bak até teuh hana mangat, bak pikeran teuh hana iteurimong, keu hana menyakiti fisik. Watée hana menyakiti fisik, hana teurasa nyang biet-biet peunderitaan ateueh geutanyoe. Rasulullah pakriban? Buet takeuneuk peubuet lagée jeujak Rasulullah peubuet. Walau geutanyoe kon tasifeuet keupada Rasulullah, teutapi seumangat dan cara jih, seumangat dan cara Rasulullah. Maka geupeugah tarekat untuk meredam masa nyan. Cit ka lheueh na kullu khairin mani'un. Jika bak ulama nyoe bandum meusapat keubaikan, wajarlah. Peue wajar jika ulama itu manis, maka sidom ijak. Ha, jadi meunan cara sikapi. Bék tasikapi serius, pakon nyan hana nyan. Makna hana nyan peue lé? Bék taanggap na lé geutanyoe, jeuet bék keu judul peukara nyan. Ha, tanyoe uroe nyoe ureuëng nyang meuseutia ngon ulama. Kiban, meunyoe hana paléng jeuet keu mursyid teuh. Meunyoe hana paléng jeuet takheun kitab teuh. Meunyoe hana kiban takeuneuk peugét balée, takeuneuk peugét dayah. Sisi nyang laén peubuet bainahu wa bainallah. Antara tanyoe ngon Allah, antara gurée-gurée ngon Allah, hana soe jamin nyan. Tapi keuteuntuan adat jih bahaya. Nyan, arti jih meunoe, bék tapeujampu lawok, takkala tapeugah peukara peue, peukara hal-hal nyang jeuet keu ureuëng nyang jak lam prang. Ha? Tabeukali keu prajurit-prajurit. Prajurit payah tabeukali jih göt. Tembak. Tak. Keumudian teut. Sementara di dalam neuduek peujuangan kon prajurit mantong. Na hal elemen nyang laén nyang dibutuhkan. Watée ka lheueh tateupeue lagée Teungku Salman peugah bunoe na elemen. Elemen nyan jeuet keu masalah. Hana jeuet keu masalah. Karena peue? Hana nyang lagée ureuëng anggap keupada elemen-elemen nyang geutanyoe anggap. Hana. Karena peue? Banmandum geupreh jaroe teubuka. Tinggai meutuléh peue seucara teutuléh, seucara hana teutuléh. Mantong geutem, keubeutulan malam nyoe ata nyoe bak Walid nyang teutanyong ureuëng peulaku. Makna peulaku, sajan ulama tajak silaturahmi. Hana geutulak meusaboh huruf. Teuma hana layak ulama geujak peuék lagée geutanyoe peugah inoe kan, geujak peugah haba. Hana, ata nyan meutatanyong cit bék pakon, deungon seubab geutanyoe tanyong, ureuëng laén kon lagée geutanyoe pikeran. Saban ôk itam, pikeran beda. Jadi peukara nyan peukara nyang geutanyoe sangat-sangat peumulia. Kon tarubah haluan. Kon makna watée geutanyoe han tatem framing teuntang ulama hana peujuangan, nyoe kheueh nyoe ipreh-preh, beutapeugah meunan, beu Walid peugah meunan. Ya kan? Jadi tanyoe beuleubeh cerdas lom peue cerdas jih. Tanyoe teungoh tapeugah peue nyoe, teungoh tapeugah teuntang tarekat memaknakan kaifiat, tarekat memaknakan jalan. Ke mana arah tujuan jalan nyan Walid menuju kepada Allah. Sementara udeb geutanyoe lam donya untuk tapersiapkan beban segala bentuk bekal woe bak Allah. Peue bekal tapuwoe bak Allah ka teuntée mantong ihsan, sesuatu nyang paleng leubeh gét. Meunyoe dalam segala pembahasan geutanyoe hana gét, mungkin jeuet keu kado bingkisan geutanyoe puwoe bak Allah? Han mungkin. Maka leubeh indah kiban bahaskanlah peue nyang jeuet keu asoe até geutanyoe, sehingga watée tasikapi dunia nyang fana nyoe ngon até, bék ngon mata, ngon ulée pikeran. Meunyoe ngon logika, lagée Teungku Kuha peugah, han ék pike, karena logika nyan bermacam bentuk, ék dipeugét saboh sama dengan, ék dikelola, ék diolah, nyang hana geutanyoe pike, sehingga terkenal Quran bisa dikalahkan oleh logika. Disambut oleh bentuk egoisme jih, disambut oleh kejahilan jih. Maka meusapat kesalahan-kesalahan nyan seolah-olah jeuet keukuatan nyang super, padahai kon, itu fatamorgana. Maka hana peue anggap sesuatu nyan. Lanjut kepada hal yang leubeh meusifeuet persiapan diri menuju kepada Allah, persiapan diri untuk menuju kepada delat Allah. Nyan leubeh meuseunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ban gurée Kuha. Lôn ka alhamdulillah kamoe mada, teuma ilôn dalil-dalil ka seb lôn bi untuk pernyataan kekuatan ulama. Lagée Walid peugah, isbatu mas'alatin fi daliliha. Sabe-sabe ketika lôn kemukakan argumen nyoe ngon dalil. Tapi kadang-kadang na ureuëng nyang menganggap droe cerdas, watée ketika dibuka perdebatan nyoe kon ngon dalil, sehingga terjadi asumsi spekulasi, nah, keinginan heuet nafsu jih. Dan nyoe le that bak komal-komal nyang hana iseumike meubacut pih, nyang bahwa deungon dipeugét hai nyang lagée nyoe, dibi panggong hai nyang lagée nyoe tanpa dibi pencerahan, nyoe terjadi daripada kerusakan, dan kerusakan nyan hana ipeugét kecuali lé ureuëng ahlul al-fasad, ureuëng-ureuëng nyang membuat kerusakan. Ahlul al-fasad nyoe seubeutôi jih geuyue peugah. Lagée contoh jih pancuri. Pancuri nyan ka tieb uroe jimeue keuraju. Nyan harôh tapeugah, beuhati-hati ngon jih. Jih pancuri. Ya, kon beurati tapeubrok jih, sabab buet jih ka beurkali-kali lagée nyan. Tapi sayang, sunggoh sayang, uroe nyoe mantong ibi panggong. Bahkan ka lheueh tapeugét catatan-catatan. Ka lheueh tapeugét fiti-fiti nyang tatuléh inan peutra nan hal-hal nyang leubeh spesifik membahas tentang ahlul fasad. Nyang meunan. Teurimong gaséh, Teungku Balek. Kadang-kadang ingin tanak lawan, nah. Ya, tapi hana kemampuan meunoe watée tapike. Kadang-kadang watée taterjun bak saboh-saboh perdebatan nyoe hana faedah, leubeh gét tapeubuet. Nyan leubeh berfaedah lôn rasa. Lagée nyan Teungku Balek. Gét jroh, alhamdulillah, Gurée Kuha. Mungkin jeuet lôn tamah bacut, andai pun na manfaat, bahwa nyang neusampaikan, nyang neucetuskan oleh Syekh, bukon, dalam kitab bahwa kategori ulama su' nyoe bukanlah untuk menyenter orang lain, namun hanya untuk jaga-jaga diri dalam konteks su' tersebut, kon untuk tajak lheueh ureuëng laén. Meunan lah leubeh kureueng nyang mengarah leubeh jroh tapaham lagée nyan nyang neusampaikan oleh Teungku Syekh Imam Al-Ghazali. Mungkin dalam konteks nyan leubeh meusaneut, leubeh luwah neulanjut oleh Walid. Artinya Imam Ghazali bukanlah untuk menyenter orang lain, ya, sementara hanya untuk menyenter diri sendirilah, bék terjatuh dalam golongan tersebut. Mungkin ada benarnya Walid, dalam hal nyoe Walid, neupersilakan Walid. Ya, kiban nyang trang nyan, Teungku Waleh, nyang trang jih kiban, hana gét trang sôk keunoe bak Walid. Astagfirullah. Subhanallah. Meunoe bacut lé kan, teunamah oleh, bahwa meuseu na kadang-kadang na roh meubaca-baca seubahagian ureuëng Aceh, meuseu jih dalam kitab Imam Al-Ghazali na neuceukeut masalah ulama su', meunan Walid. Mungkin leubeh meusaneut tapaham Walid bahwa tulisan Syekh Imam Al-Ghazali dalam kitab-kitab beliau tentang ulama su' nyoe kon untuk menyenter pihak lain, Walid. Mudah-mudahan meunan, hanya saja untuk lhoh batin sendirilah sehingga bék terjatuh dalam kategori su', Walid. Meunan leubeh kureueng nyang na bak lôn, Walid. Mungkin sempurna bak Walid, Walid. Insya Allah, nyang pertama ilée nyan sangat muwafakah, sangat identik, sangat sesuai. Jadi, na kalimat nyang taboh makna ngon harfiah, na kalimat nyang diboh makna ngon majaziah. Jadi, beutateupeue su' nyan sifeuet. Jadi, sifeuet nyan konlah saboh lakab, konlah saboh kuniah, konlah saboh geular. Ha, nyan kan? Arti jih iduek bak sidroe ureuëng, teutapi su' nyan sifeuet. Jadi, jangankan bak ulama, bak geutanyoe pih dum keupeue tapeurintée bak ulama. Ha, kon arti jih hana teucukée ulama, kon. Ka salah dimanfaat tafsiran makna. Ureuëng peugah keu ulama hanya sebatas mengenal lipstik dan formalitas. Jika dalam histori ulama nyoe sesuatu nyang paleng meudahsyat fungsi jih keu bansa Aceh, keu hana payah tapeu-Aceh. Nyang peureulée geutanyoe pahami, memberikan makna bék harfiah mantong. Ulama nyan sifeuet, su' nyan sifeuet, kon karakter geutanyoe nyang dapat tabaca kon. Sunggoh geubi saboh tambeh warning, na sifeuet-sifeuet su'. Nyang sifeuet nyan bak até kiban takeuneuk tafsirkan ka lheueh tapeugah bunoe, ilmu taklok keupada até. Sifeuet ilmu Allah taklok bak até, maka até nyan geuteupeue lé Allah sagai. Niet geutanyoe bak até, maka niet nyan Allah nyang teupeue. Akibat kon peukara nyang jeuet tatafsirkan, nyoe kheueh framing bahasa, terjebak geutanyoe. Nyan, hana sigala beuntuk alasan peue mantong keupeurluan ulama nyoe hana rhot, ulama nyoe hana gét, kon komitmen nyan. Hana peureulée pun tapeugah talawan, kon nyan talawan, musoh ka nyata. Ureuëng nyang kheun keu ulama nyan nyang peureulée cit geutanyoe deuh sikap. Peue sikap nyang peureulée tapeugah, kon tajak kheun cit kiban cara tapeugah, tapi geutanyoe hana roh tasakiti deungon lisan geutanyoe akan ureuëng laén, seunista peue mantong, mantong lam koordinat Islam. Peugah, peue tapeugah dan pat tapeugah bak generasi. Cara kiban tapeugah, cara memahami ateueh ulama. Wajéb peugah bak geutanyoe. Kareuna peue? Mangat ituoh boh makna nyang seubeuna droe, hana dicok makna nyang ka lheueh dilansirkan lé ureuëng-ureuëng nyang hana memahami teuntang karakter ulama nyang seusunggoh jih. Pakon Walid peugah meunan, tanyoe pun hana dapat tarekam, tamaknakan ulama. Setidak jih, geutanyoe ureuëng nyang kalon peurangai sidroe ureuëng meuthon-thon, meuploh thon sajan, ateueh sigala sikap gobnyan tateupeue, tateupeue pakon, kareuna na sajan. Arti jih, jika hana sajan, hana tateupeue peurangai sifeuet ulama. Hanya gambaran, hanya cerita realita tanilai lé geutanyoe. Nyan meunyoe ka tanilai keunan keupeue meucéh ulama, kon le mantong tupée-tupée nyang laén, nyan kon le eungkong-eungkong nyang laén dum, nyang leubeh teusalah, leubeh mustahak keukuasaan uroe nyoe. Bék roh geutanyoe setidak jih kheun keu ulama. Peugah lagée nyoe bak generasi mantong, "Hai bék kheun, hai kon lagée nyan." Ha, jadi didikan geutanyoe, dakwah geutanyoe, diplomasi geutanyoe, sesuai dengan ketentuan Al-Quran, sunnah. Kiban cara uleue beumaté ranteng bék patah? Kiban cara tapeudamé beulahé manusia nyoe dalam meusaboh? Ureuëng nyang ka kheun salah deungon cara geutanyoe miliki, tapeugah beujeuet keu peuingat jih diseutôt geutanyoe, itu keurinduan. Geupeungaroh ureuëng lé Rasulullah sehingga lahé Islam, Islam leubeh brat tantangan Islam. Nyoe peugah sagai, hai keu ureuëng nyang kheun-kheun keu ulama, bék lé kakheun nyang peurtama. Hai bansa lôn, hai masyarakat lôn, jika dikheun keu ulama nyan kon komitmen nyang beutôi. Nan jeuet tapeugah, maka mandum ureuëng iteupeue ata nyan. Kareuna peue di Aceh na ureuëng nyang tem meusyahid keu ulama. Cit ka meunan lé jih. Hana ék taubah ata nyan. Pakon lahé sentimen, ya kan? Tacuba untuk bela-bela nyang beutôi ka dipeusalah, sehingga geutanyoe deungon hana sadar itimoh emosi, membenci ureuëng nyang ka berbuat salah, sementara Allah kon lagée nyan geuyue. Adak ka salah, ci carông geutanyoe peusadar ureuëng salah nyan. Kafé geuyue peungaroh untuk peutamong Islam. Nyoe konsep nyang beunar, hana keupeuntengan Walid. Walid ureuëng nyang menggemari ulama, lahé geutanyoe peungeutahuan daripada ulama. Tingkat keumampuan geutanyoe trok keudeh bak tarekat, hana meumungkinkan ureuëng seunang tatkala geutanyoe tadeungoe keu ulama dikheun. Cuma kana teungoh masa hana meusapat, leubeh gét tawar peusonakan. Peugah bak bansa, komitmen jih meunoe-meunoe. Nyang peureulée peue, Aceh beumeuhasé, peue meuhasé beugét beumeudeulat. Cara jih hana meucéh jak kheun keu ulama. Kon le mantong geuleugong-geuleugong nyang laén nyang jeuet keu hambatan dalam cita-cita aneuëk bansa. Subhanallah. Kon pembelaan, berargumenlah dengan bijak, bersesuai dengan kaedah agama dan adat budaya Aceh. Prinsip jih bék tapeugadôh. Po teumeureuhom huköm bak Syiah Kuala. Meuneumat ka lheueh na ata nyan, Syiah Kuala nyan, subhanallah. Ata nyoe kon hana peureulée geutanyoe peusadar lé tingkat dasar. Cuma pancéng peue emosional. Emosional nyang gét, beuitem pahami. Pakon era akhé zameun nyoe kana ureuëng nyang kheun keu ulama, keunan puwoe. Berarti mereka-mereka mungkin na saboh pemikiran dengan Dajjal. Subhanallah. Dubna kan lisan geutanyoe kuto memponis sementara geutanyoe gohlom ék mampu tabenarkan droe teuh. Ya Allah, astaghfirullah. Karena peue ingin nyang gét geutanyoe kan meunan. Ya kan? Ingin nyang gét geutanyoe. Beugét. Teuntée mantong ngon cara gét. Cara gét nyan teususun daripada tutoe, buet, niet. Niet beugét, tutoe beugét, buet beugét, beretika. Lahé-lahé innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kiban tadakwah diplomasi, kiban tadakwah ideologi jika kon di ateueh pondasi nyang gét. Peugét di ateueh neuduek gét. Neuduek gét nyan ka jiteupeue lé bansa Aceh, teuh neuduek gét. Nya kan? Jadi ata nyoe ban bandum hana elok dan elok. Hana elok watée roh geutanyoe kheun keu contoh, walaupun contoh. Ya kan? Hana roh geutanyoe, soe hana roh Walid nyoe nyan jak peugah. Karena peue dunia jiteupeue kiban sifeuet geutanyoe keu ulama. Ya kan? Jika dak peugah inoe untuk laén hal. Hana ileumé bak geutanyoe meunyoe hana gurée teuh. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Man la syaikhu fa syaitanu syaikhuhu. Meumandum nyan peureulée wasilah, peureulée perantaraan. Carông geutanyoe meuseubab deungon perantaraan. Ma yataqarrabu ilal ghair. Nyang bagah peutrok geutanyoe bak maksud perantaraan. Wasilah dalam agama nyan meusti tapaké. Iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, wasilah tawasul sesuatu yang sangat dibutuhkan. Maka fasilitas wasilah nyan wajéb tajaga. Nyoe bahasa, watée ka takheun wasilah, hana takheun keu ulama lé nan. Padahai di ateueh wasilah itulah para ulama. Hana terwasilahkan jika kon ngon ulama. Rabitah, hana rabitah jika kon ngon mursyid. Mursyid itu juzuk elemen daripada ulama. Kiban cara, nyan, bék cit tapeusalah. Walid hana ulée keu jeuet peusalah. Pakon? Kana Walid ureuëng salah. Setidak jih geutanyoe tapeugah nyoe mangat bék na lé dalam salah. Semoga nyang mampu penghindar geutanyoe daripada bék salah, Allah. Dengan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Semoga geutanyoe sabe di dalam lindungan Allah, geukalon lé Allah. Lembut di dalam perjuangan jeuet Walid. Jika nyan memang peureulée taurai, ya kan? Jika nyan memang peureulée tatanyong, berarti memang wajar ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, ya. Wajar. Wajar pu pandang jih kepada ulama berbeza. Keupeue tatanyong nyan meusumber, ya kan? Jadi bék eu kepada individu, bék eu kepada zahiriyah. Bék mé kalimat su' nyan deungon tafsiran harfiah, karena na makna jih makna daripada selain harfiah. Kan le makna, ha? "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Maka sebagus-bagus, maka segét-gét, setinggi-tinggi, sepeungetahuan geutanyoe, zikir nyan leubeh gét la ilaha illallah. Padahai inan taboh makna peue? Seuyakin-yakin geutanyoe ka itamong mandum inan. Nyoe dalam keuyakinan ka berkumpul segala-gala kebaikan, terbulat kepada keyakinan. Nyan makna. Jadi geutanyoe kon tatakwil, tacuba sulap, tacuba peugét gramanda bahasa bangsa Aceh teungoh di dalam dijajah, teungoh sakét mentalitas, teungoh dalam penderitaan. Kiban na cara ngon tapeuseumangat, sehingga seumangat nyoe beusadar jih tanyoe dak teungoh lam hanco lagée nyoe, udeb beupisah deungon pada keuzaliman leubeh gét. Cara pakiban, cara ka lheueh geukeubah lé indatu teuh lop ata nyan. Nyan, seumoga tanyoe mandum kon keuseblasan, ka lheueh na mandum prang cumbok. Ha? Tanyoe bék jeuet keu ureuëng nyang berkompetisi dalam keuseblasan nyang hana tateupeue. Beutateupeue lé geutanyoe keuseblasan geutanyoe keuseblasan nyang nasional, nyang umum, meulengkap di dalam jih keuteuntuan-keuteuntuan analisis Rasulullah. Tatkala takeuneuk peudong nanggroe, nyang peurtama phon ka meuteuntée ngon iéleumé para ulama. Nyang keudua, deungon murah tangan dum ureuëng kaya. Nyang keulhée, peumimpin keuadelan keunan beuna. Nyang keupeuet, doa nyang taharab bak fakir miskin. Nyoe elemen nyang hak jika geutanyoe berkata tentang maksud dalam kehidupan dunia. Na elemen laén nyang nyoe hana tapeureulée. Kan mandum dikontrol oleh elemen nyang ka meuteuntée, na fungsional maséng-maséng, na porsi jih. Ya, jadi tatkala geutanyoe peugah keupada porsi nyoe kiban cara bék jeuet keu bateue porsi nyang laén. Bék seubab deungon tapeugah keu masalah dunia bateue geutanyoe gadôh amal ibadah geutanyoe. Peu kheueh nyoe ka meunang, peue nyoe cara cok merdeka? Kon. Ya. Jadi, geutanyoe hai aneuk meutuwah, duek ateueh balée leubeh gét tapeurunoe manusia, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Leubeh keuh lom, "Ala tara innal insana la yukafiru bil maksiyah." Ngon sigala maksiet nyan gohlom jeuet takheun keu ureuëng kafé. "Wa innama yukafiru bitarkil hurmah." Nyan lam Ta'lim Muta'allim cit. Tetapi kafirlah orang-orang yang meninggalkan kehormatan. Teuhormat, peuhormat nyan mulia ngon basa geutanyoe. Soe di antara geutanyoe nyoe nyang na geucap keumuliaan? Ulama. Man peue geutanyoe nyoe? Maka jih hai aneuk meutuwah, nah, ka dewasa ka carông. Walaupun kadang-kala na geutanyoe inan, tapi taanggôk kon. Hanjeuet lé tageusé na geutanyoe inan teuntang ureuëng teungoh iceukot keu peukara nyang teungoh tapeugah. Tanyoe meutapeugah han teukeujeuet ulama salah, han teukeujeuet peugah. Ha? Bak até gata kon nyan. Nyan, nah, bék tapeubeutôi bak até teuh. Watée ka hana tapeubeutôi bak até, ditulak. Watée ditulak nyan, treb-treb ijih Allah nyang na cara leubeh gét daripada cara geutanyoe. Subhanallah. Watée ka meulewati, ka mutaadi that nyan, Allah na kali berlalu. Para penggemar-penggemar di media, kiban cacian, geucok lé Allah. Mungkin jalan lagée nyan leubeh indah. Bukankah wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa? Kon keu sipa-i mantong nyan. Kon keu Indonesia mantong nyan. Keu ureuëng-ureuëng nyang meulanggar keuhormatan dalam bansa nyoe, saban cit. Bék berkedok dengan ideologi Aceh Merdeka, yak noda perjuangan. Hana ulama nyang han tem dan han bi restu kepada perjuangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Teungku Balée? Hon Teungku Balée? Na, na, Gurée. Siap, Gurée. Nyoe refleksi sabab, refleksi. Beutôi jih siat that ka tateupeue. Teuma catatan bagi geutanyoe, nyoe ka geupeuteugah lé Walid ka trang beundrang. Singoh-ngoh meunyoe na ureuëng bahas nyang lagée nyan, bék na tanyoe inan dan bék tabi panggong. Nyan, sabe ka tapeugah tanyoe. Sabab pakon ka taleueh tatelusuri dari segi balaghah jih, dari karinah jih mantong hana jelas, baik karinah lafziah ataupun karinah haliah. Hana jelas, hana bukti jih nan. Hana bukti untuk ipeusalah ulama. Ya, sabab jih haliah nyoe berkata tentang bentuk jih nyan ban. Berbentuk na saksi, nyan ban, ataupun na hal-hal yang memang menjurus kepada bukti. Na peutunjuk kan? Nyan haliah. Meunyoe lafziah cit peutunjuk kepada kata, man meunyoe tajak peusaheh kata gob. Pak jelas bangkah na meurumpok jih langsung ngon ulama. Tudoh-tudoh mantong. Jadi, menurut lôn nyoe muncul saboh statement yang memang harus tahadapi. Pakon sabab lôn kaitkan meunoe, lam ilmu filsafat, di jih hanya filsafat yang sekuler nyoe, kon filsafat Imam Ghazali beuh, filsafat sekuler nyoe, di jih hanya mengutamakan daripada bukti logika nyang diterima, faktual. Sehingga geubantah lé Imam Ghazali dalam filsafat transenden gobnyan, membantah 20 saboh kejanggalan daripada pemikir-pemikir, termasuk mengalamkan daripada sifat-sifat kadim. Oleh nyan mengalamkan daripada sifat-sifat daripada Al-Quran, jak peualam lé awaknyan. Jak peugét keu ranah logika, sedangkan lam transenden nyoe adalah ranah rahasia, ranah-ranah dalam ketentuan Allah nyang hanjeuet meuatu tentang hal nyan. Jadi uroe nyoe fakta integritas jih untuk dipeubukti hana sama sekali. Nyoe kan jeuet keu framing. Nyang tatakotkan uroe nyoe adalah nyoe meunyoe dalam segi filsafat psikologi, nyoe akan terjadi kesenjangan sosial, filsafat sosial, peue filsafat sosial. Ketika tabi panggong, tadampingi ureuëng nyang ipeugah nyan, tapi ka lheueh tabi dalil hana iteurimong, mantong cit meusababiah ngon jih nyan. Nyoe akan memunculkan dampak bagi ureuëng awam nyang deungoe. Hana meunutup kemungkinan lagée Abu Tu kheun, ukeue nyoe akan dipoh ulama. Nyan beuneupatéh lôn peugah. Pakon dipoh ulama? Ketika didrop lé ureuëng awam nyoe bahasan nyoe, dimé sentimen jih ngon salah sidroe ulama kadang sampéng rumoh jih na peue bak geutiek broh-broh kadang silap geuh. Ka ipoh ulama. Nyan ngon sentimen. Nyoe watée takalon lagée nyan, soe nyang rugoe? Ulama meuninggai, ureuëng nyang poh pun binasa. Nyoe kon dua boh hal nyang ubeuet memang, tapi rayeuk dampak jih bagi nasionalisme Aceh uroe nyoe. Ketika hal nyoe meurambah, racun nyoe meurambah, nyoe jeuet keu toksik nyang meujalar. akan teujadi lagée Abu Tu kheun, ukeue akan jipupok ulama deungon ulama. Nyoe peureulée tawanti-wanti, meunan teurimong gaséh bak lôn. Kureueng bak lôn, keuseumpurnaan bak Allah. Teurimong gaséh gurée ateueh memperkuat keulai seulah jih. Memang jauh-jauh hari, niat meluruskan hal demikian itu selalu hadir, kan? Namun dobrakan-dobrakan keras dan pengikut-pengikut yang juga sejenisnya yang masih mantong bertahan dan teradopsi dengan wawasan-wawasan yang sangat melenceng, selalu niet untuk taarahkan sebagaimana makna bukon meuseunia bansa Aceh. Namun, insya Allah, dalam konteks nyan, sama saban ka tateupeue uroe nyoe bahwa tanyoe bék tameu'enlah dalam ranah nyan dan na tugas-tugas, bukon, ureuëng-ureuëng tertentu lah nyang maén dalam ranah nyan. Mungkin meunan sebagai teunama. Gét, teurimong gaséh nyang sangat lambong keu Walid, gurée Kuha, gurée Woe Bak Asai. Teungku Sabina, mantong droeneuh dikeue monitor gurée Sabina. Mungkin neubuka mic gurée. Mungkin gurée Sabina hana lé dikeue monitor, Walid. Alhamdulillah, Walid, nyoe ka leubeh sijeuem lôn rasa, Walid. Ya, alhamdulillah, cuman Walid lakée meu'ah that-that nyoe. Balée mantong tirih-tirih, Walid. Aleue ka dikat lé kamoe. Astagfirullah. Ateueh segala kehinaan, kekurangan Walid nyoe, Walid maklum. Sangat jai that kekurangan Walid. Gurée Woe Bak Asai. Gét Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jroh that-that. Teuma nyoe lôn sambong bacut, sigohlom kadang-kadang na peue kheun. Teungku Balée lagée geupeugah bunoe kekurangan. Nyoe lôn ulang lom haba sot ata nyang ka u likot. Jadi, keuperingatan Allah dalam Al-Quran, kafé Yahudi Nasara bunoe han akan seunang keu geutanyoe ureuëng Islam, barô seunang taikot awaknyan. Nyan sampoe óh kiamat ata nyan. Jadi, fakta yang terjadi hinoe, baik khusus jih di Aceh, ka takalon yaitu hai nyang ka u likot. Terjadi hal-hal yang hana tainginkan. Dikareuna pakon? Yaitu keujahilan, keufakiran ileumé ureuëng, sehingga dipatéh ureuëng-ureuëng nyang memang ileumé nyan nyang dimé oleh pekalis Yahudi. Ya, dan sampoe uroe nyoe mantong na ata nyan saboh. Pekalis Yahudi awai singoh uroe nyoe putuskan, yaitu keunoe u Aceh. Ya, dipulop deungon ileumé-ileumé keagamaan, ha, untuk dipeurenggang antara masyarakat Aceh deungon para ulama, keupeurcayaan nyoe dipeukureueng. Hinan phon teujadi. Óh lheueh meunan sigohlom, yaitu Muhammad bin Ibnu Wahabi, nyang peuté Wahabi. Awaknyoe sampoe uroe nyoe mantong na, dikarenakan lôn peugah malam nyang ka u likot, mantong na didikan awaknyan nyang dilatih, dididik hideh, dibifasilitasi, yaitu peurbuleuen, baik keudroe ataupun keu keuluwarga, apabila memang ureuëng nyan na titel, ya, jeuet tamong dalam pendidikan umum, jeuet keu dosen-dosen nyan diarahkan untuk tamong, teutapi harus peurunoe lagée didikan awaknyan. Nyan fakta keunan rekayasa ban mantong keujadian lam thon nyan, 2025, 2024 sampoe uroe nyoe mantong na ata nyan. Maka jih, tameulakée bak Allah beuseulamat geutanyoe daripada rekayasa-rekayasa pekalis Yahudi nyang menyusup deungon, yaitu Wahabi ataupun Syiah, nyang sehingga dipeuleukang antara geutanyoe, yaitu deungon para ulama-ulama nyang hak bunoe. Nyan ban. Nyan fakta realita nyang teujadi. Teuma keu masalah, yaitu ureuëng lagée nyan cit ka geupeugah lé Rasul. Ya, ban. Ureuëng-ureuëng nyang memang pergunakan iéleumé nyan seubeuna jih kon kareuna Allah, bahkan menyekutu deungon Yahudi bunoe didikan awaknyan, ya niet jih bunoe. Niet, "Innamal a'malu binniyah wa innama likulli imri'in ma nawa." Teugantung niet jih. Lagée tanyoe uroe nyoe niet buta untuk panco Islam. Meunyoe keudeh memang jih na hijrah jih keu Allah Rasul jih, berarti gét, jroh. Meunyoe na kheueh tujuan jih untuk dunia, ka kheueh akan diperoleh dunia, tapi keubinasaan bak Allah. Dan sikeulih hal nyan kheueh, jinoe geutanyoe harôh lagée geupeugah lé Teungku Kuha bunoe, apabila framing-framing lagée nyan harôh tabantah. Bék sampai menyesatkan kepada aneuk bansa, bék sampai troh lagée nyang ka geupeugah lé almarhum, Allahumma yarham, Abu Tumin lam blah hadih. Ya, bék sampai keujadian lagée nyan. Apabila ka tapeuleukang droe deungon para ulama, kehancuran nyoe akan teujadi kepada ahli sunnah wal jamaah sigohlom kiamat dunia. Racun geutanyoe. Oh, keu masalah, yaitu na lhée droe geupeugah lé Nabi, "Ihdaru salasata asnaf minan nas," geuyue hindari. Gita hindari geutanyoe. Meunyoe na kheueh oknum daripada su' bunoe, tahindari, bék taikot. Kareuna memang lagée nyang ka geuceukat lé Walid malam nyang ka likot, "La ta'ata lil makhluk fi maksiatillah." Hana kheueh taat geutanyoe taikot, yaitu keupada makhluk nyang bak maksiat Allah. Akan teutapi, jinoe harôh tasadari nyang bahwa nyang turi ureuëng iéleumé, ureuëng ulama-ulama nyang hak nyoe adalah ureuëng nyang meuiéleumé. Teumasok nyang sangat memperhatinkan yaitu keupada ureuëng-ureuëng nyang fakir iéleumé, nyang mudahinun bunoe, nyang memang galak tipée daya, propaganda nyang ipeuanco geutanyoe keukuatan masyarakat deungon ulama, sehingga hinan keupeurcayaan hana lé, mudah diseurang kareuna keukuatan geutanyoe hinoe bak ulama dan lagée nyang geupeugah lé Walid bunoe, yaitu keupada ureuëng-ureuëng aneuk bansa mantong nyang tem pike, nyang tem meudoa keupada keubaikan. Meunan cit lom nyang menyakitkan lom, yaitu keupada ureuëng-ureuëng nyang peusaleh-saleh droe, teutapi jahé hana iéleumé, peugah nyoe keu arah agama, tapi iéleumé peungeutahuan seubeuna jih hana. Nyan kheueh nyang jeuet keu akan meurusakkan keuadaan hinoe, khusos jih di Aceh. Maka jih syedara lôn nyoe, 28 droe hinoe nyang na dalam rum nyoe, beugét lah inisiatif geutanyoe bak tasimak, bak takalon, soe nyang sampai, soe nyang peutroh, tatimang-timang, bék langsong tateulan mentah-mentah, dikarenakan meunyoe geutanyoe hana dasar iéleumé peungeutahuan, maka akan diarah keupada jalan keuburukan, jalan propaganda dalam keuhancuran sehingga keubinasaan nyang meurumpok keu geutanyoe. Insya Allah, nyan mantong tambahan dari lôn kubalée keurudong. Mudah-mudahan jeuet manfaat pribadi ulôn tuan, nyang beutôi dari Allah, nyang kureueng dari lôn. Meunan lôn peusilahkan kepada Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Setidaknya lagée bunoe neucukot lé Gurée Kuha, bék tabi panggong, bahkan neupeugah lé Walid, bék na tanyoe hinan istilah jih. Bék jeuet keu peunyimak, bahkan lagée nyan. Mungkin ngat sigoe neutamong Walid cit, lagée sang guduri, Gurée, lagée sang guduri. Peue na droen dari bunoe mungkin na peue keumeuneuek tanyong bak Walid dalam konteks Aceh, agama, bansa. Neupeursilahkan, Gurée lagée sang guduri. Jroh, terima kasih Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat Yang Mulia, keu gurée-gurée nyang na dalam grup nyoe mandum, terima kasih Yang Mulia. Cuman leubeh gét lôn simak dilée Yang Mulia, kareuna lôn ban trok bak meunan. Bah gurée-gurée nyang awai trok daripada lôn geusambong kalam Yang Mulia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin jeuet tabi bacut keterangan bahwa nyang ka lheueh tacok keusimpulan bahwa bék tabi panggong maksud jih keu pihak-pihak nyang mengarah, bukon peusalah ataupun menilai ulama istilah jih. Payah tanilai ureuëng nyang ilée soe nyang peugah nyang meunan. Lheueh nyan bék tabi panggong, bahkan bék tadukung, ya, nyan setidak jih meunan. Nyan pulang bak geutanyoe mandum. Mungkin na sisa watée Walid, nyoe kamoe keumbali bak Walid. Jroh, alhamdulillah. Tersebut di dalam saboh redaksi Risalah Latifah. Boh pikiran dari Abu Hasan Krueng Kali. Di dalam kitab Risalah Latifahnya, na saboh kata, yaitu aghyar. Aghyar, watée geuterjemah kepada bahasa Ajam, reun-mareun donya. Reun-mareun nyan bahasa nyang galom kadang geutanyoe pahami leubeh dalam. Reun-mareun nyan seulaén daripada Allah. Ya. Seulaén daripada Allah geuseubut aghyar, reun-mareun donya. Pat reun-mareun donya nyan? Nyang peurtama dalam hati, nyang keudua di dalam pikiran. Salah saboh geupakée keu kata-kata aghyar watée geutanyoe ingin bermulazamah, berlezat-lezat dengan Allah. Watée geutanyoe ingin melaksanakan kewajiban-kewajiban nyang geutitik pundakkan kepada geutanyoe melalui risalah agama Islam. Jadi, geutanyoe pahami di sinan, reun-mareun nyan seulaén daripada Allah. Watée ka tapeugah, ka tateupeue deungon seubab hakikat meumaknakan, seulaén daripada Allah hana nyang mampu, hana nyang bisa mencukupi. Geutanyoe geupeugét lé Allah, "Ittiba'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Cara mangat meuteumeung hidayah dari Allah, bék seuring. Cara geutanyoe meuteumeung hidayah nibak Allah, bék tatueng. Cara geutanyoe mangat meuteumeung hidayah dari Allah, bék taharab. Peue nyang bék tatueng dan peue nyang bék taharab? Imbalan. Imbalan dari peue? Dari amal ibadah geutanyoe bak Allah. Pakon bahaya sangat rayeuk? Geutuléh di dalam kitab Tanwirul Anwar. Mutawasit, tingkatan muntahi. Di dalam sifeuet beribadah jih nyan na nyang syirik. Salah saboh seubab dan cara ibawa keupada syirik, menjadikan segala fasilitas ibadah nyan untuk cara geutanyoe lakée pambrih bak Allah. Jika memang taharab ngon sabab tapeubuet ibadah keuwajiban ataupun nyang laén mangat leuen apui nuraka, maka hal nyang hana layak bak geutanyoe. Jika tapeujiôh droe teuh daripada segala bentuk larangan mangat geupeutamong lam syeuruga, keusombongan nyang paleng rayeuk, maka kiban gaya geutanyoe di saat keuteuntuan ka lagée nyan beurlaku? Maka di saat nyoe kheueh makna jih, ikuti, "Ittiba'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Beuna gata sajan ureuëng-ureuëng nyang kana hidayah, ureuëng-ureuëng nyan ureuëng peuarah geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyan ureuëng peuseulamat geutanyoe dari peumikeran, ureuëng-ureuëng nyan hana peureulée pambrih deungon sigala beuntuk materialistis. Salah saboh tanda meuneumat jika geutanyoe peureulée limeuh kiban ureuëng nyang peureulée taikot. Pakon Walid peugah nyoe, bék meunjeurit geutanyoe dalam keubutuhan, bék that meumaksa geutanyoe di dalam keubutuhan, Karena nyan banmandum ka lheueh geuatô lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana lé goyang geutanyoe, hana lé ragu. Ateueh nama mantong geutanyoe udeb, mantong taisbat segala bentuk dari Allah, maka kehidupan geutanyoe tetap geuhiasi dengan keucukupan-keucukupan. Meunan kheueh lisan nyang menyusunkan bahasa, teuntée mantong bak lisan, bak lidah nyang nista dan dusta nyoe, kadangkala mampu bak tapeugah deungon elok, gohlom teuntée mampu geutanyoe bak tapeubuet, bak tapeugét praktek daripada peue nyang ka tateorikan. Seumoga beutaklok kudrah Allah dalam iradah geutanyoe, sehingga geutanyoe ék tapeugét peunjelmaan keuseumpatan dalam berbuat taat, meugapai taufik. Ngon taufik nyan kheueh salah saboh jeuet keu peunyeubab geutanyoe leubeh bagaih trok teuh bak Allah, leubeh bagaih geupeurkeunankan peue nyang geutanyoe harab deungon keuteuntuan meumahami bék tapeubloe ibadah bak deumi meuharab seucuil daripada balasan Allah. Teutapi peue cit nyang taharab, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Ateueh sigala keikhlasan beujeuet keu syarat dalam berbuat amal. Karena seusunggoh jih sah amal nyan deungon sabab ikhlas nyang na bak geutanyoe. Peue nyang ka lheueh tapeugah beujeuet keu boh keikhlasan. Neupeuidin, neupeumeu'ah ateueh sigala keukurangan, sekaligus warék lakée idin bak geutanyoe meusaban, bak aneuëk, bak syedara, bak aduen, bak ayah wa, bak bansigom syedara-syedara nyang na di dalam balée elektronik. Peusan daripada Walid nyang ka lheueh geutanyoe deungoe, hana that meuseunia, geutanyoe meurujuk, geutanyoe talaah keumbali beusama gurée-gurée dan ahli jih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab, wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim wa sadaqal habibul karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.